Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in tlung ṭhan ko seh. Thinlung thar, thlarau thar neih duhmi hna nih nei ko u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka Khamhtu a si tiah a zum rih lomi hna nih zum ko u. Taksa dam lomi nih damnak hmu ṭhan u law, thinlung dinhzia thiam lomi hna nih dinhzia thiamnak hmu ṭhan u law, thlarau lei thazaang dermi nih ṭhawnnak hmu ṭhan ko u. Nifatin te nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia, a hmuh zia, a tinco zia, a hman zia a thiammi innchungkhar, pumpak, Khrihfabu, miphun si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, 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 amen. Glory to God, glory to God. Tuzan lei zong a caan te ah a bia thlahnak caan ṭha, a bia fimnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat siseh law amah sunparnak ca si ko seh. Amen, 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 amen. Tuzan lei ah kan rak chim dingmi hi ngaihthiamnak kong about forgiveness tiah ka rak tar. Mah hihi tutan zarh i ka zawn i home studio ah ka rak chim dingmi ka li dah mah hi ka rak phai i tuni hi rak chim ka rak zuam lai. Tuzan lei i kan rak ruah dingmi i kan title hramthok a dong te Bible 32 a si rua ka ti. 32 Bible hi tuzan le ka zawn ah ngaihthiamnak kong i forgiveness kong ah Genesis in biathlam tiang ah cusi hi ka study ka hmuh khawh tawk si. Mah hi te ka title a ṭha tuk, mah hi te title a ṭha tuk, hi te tar ning ka ti lengmang, ka kal lengmang i a za te bak in ka phik kho lo. I cu vialte ahcun mah hi te hi van tar ko ning ka ti title um lo i Bible tar lo kan cu ka duh lo caah tuzan lei ngaihthiamnak a kan hruaitu ding ah kan title ka duhmi cu Kolosa ngan pathum a hme 13. Kolosa ngan pathum a hme 13. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u ti a ṭha tuk hringhran ngaihthiamnak ah ka hi Paul nih statement a kan pekmi si. Pakhat le pakhat kha i ngaihthiam lawng si loin i ngaihthiam khawh khan van continue ding um cucu van i bawmh ṭhan kha ai daw tukmi ka chim tawn. Rawl kan ei lawng za lo, kan ei khawh khan kan einak kha van fim i van ṭawl hau. Sianginn kai mi nih sianginn kan kai lawng za lo, sianginn kan kai kan lawi khawh kan homework kha kan dih hau. Thangṭhatnak lei ah, biaknak lei ah Sunday kan i pum, kan i pumh lawng kha za lo, kan lawi khawh in Bible kan rel, thla kan cam. Pathian kan biak lawng za lo, kan thangṭhat ka hau. Kha bantuk kan ka zawn ah Kolosa ngan pathum a hme lei thum ah Paul nih statement a kan pekmi ngaihthiamnak kong ah pakhat le pakhat lungsi lonak nan ngeihmi kha van i ngaithiam u law ti nan i ngaihthiam khawh pakhan van i bawm u ti ai daw tukmi thil a si. Cucaah mi pakhat kha kan ngaihthiam tikah kan ngaihthiam lawng a za lo. Bawmh colh bak kha a herhmi kha bawmh colh ding kha ka hin a kan fialmi si. Ka zawn ah hin kei Chin Hills Zong Ministry of Canada hi vawleicung ka nun chungah ka thih hlan lo chung tuah dingmi pathum kai thimi cucu pathum cu pakhatnak biakinn kan kalnak zongah kan rian zongah kan family chung zongah ngaihthiam dingmi an um peng lai i an un peng lai caah ngaihthiam dingmi an um peng lai caah mi kha ngaihthiam peng ding timi bak hi ka thih hlan lo chung kalpi ding ah pakhatnak kai hammi. Pahnihnak bawmh dingmi u le nau bawmh dingmi an um peng la, hawi le kom bawmh dingmi um la, kan ram le kan miphun cah mi sifak cah nuhmei ngakṭah cah bawmh dingmi an um peng la, cucu bawmh rih ding, cucu ka thih hlan lo kalpi ding kai timhmi. Pathumnak, hi vawlei ah hin Satan hi a ṭhawn tuk ve caah te miṭhalo an tam chin lengmang la, lihchimmi an tam chin lengmang. Asinain kei cu biatak bak dirpi, biatak bak chim, biatak bak kalpi, mah hi pathum hi ka thih hlan lo chung hi pathum hi thlah lo ding bak kai tim pengmi. ka nolh rih lai. Hi ka nun chungah thil pathum tuah peng ding kai tim cu cu ngaihthiam dingmi an um peng lai caah ngaihthiam peng ding option um lo. Zeicah ngaihthiam ding an um lengmang la cu. Kha ca ngaihthiam bak kha zuan hnawh ding. Pahnihnak bawmh ding mi an um peng la bawmh peng hna ding. Pathumnak Meli chim rok an tam chin lengmang la. Asinain kei cu biahmaan ka dirpi la. Tahchunhnak van kal ta nih biahmaan a dikmi dirpi a dikmi kalpi timi cu tahchunhnak van chim ning ti Laimi kan si Chin National Day kan nei kan Chin National Day kan si February 20 khi bang January February 20 ni 20 hna khi An i 20 ah tuah loin kan duh ni poah kan tuah. Khikhi a hmaan lomi si cu tahchunhnak ka chim duhmi ti. Le khi pawl khi kei thil hmaan lo tuahmi, thil hmaan lo khuakhannak ahcun hmailei ka kar hlan dingmi kai tel bak hnga lo. Hihi hi kalpi ding i va hmaan dirpi ding, a simi bak kha chim i dirpi ding. Mi bawmh ding minung peng ah bawmh lengmang ding. Ngaihthiam ding minung le ngaihthiam lengmang ding mai hi hmailei kal dingmi ah pathum kai tinhmi cu ma cu kai tinhmi chung ahcun tuni hi ngaihthiamnak kong a rak phai cucu ngaihthiamnak cu tuni teaching he preaching he ka rak kal chih lai. Ka zawn ah a kan bawmtu dingah ka van duh ngaimi cu ka hin Johan a ngan pariat a hme hleikhat ah khin nan zoh ahcun a sual lio ah an tlaihmi nu kha Jesuh sinah an ratpi i lung in cheh dingin an dir hnawh. Jesuh nih bia an van i ruah i a tawinak a chimnak an thei tukmi an kal dih ahohmanh an chep lo. Jesuh nih kei zong nih sual kan phaw ve lo ti a chim duhmi cu hika zawn i tuni kan tlangta kan ngaihthiam ti na sual lo ti sual kan phaw lo ti kan ngaihthiam ti cucah chep a timi hna pawl kha ahohmanh tang lo in an kal dih. Zei ruangah a sual bal lomi an um lo ngaihthiam lo dingmi minung an rak um lo tinak si ka khan ngaihthiam a haumi lawng te an rak si. Kha ve bantuk khan nu zong kha. Cucaah vawleicung ah hin a sual bal lomi kan um lo i ngaihthiam a hau lo dingmi minung kan um lo. A van changtu ah Luke a ngan pasarih 36 in 50 karlak. Mirang nih a sinful woman ti a sual taktakmi nu kha Jesuh rawl ei an kawh ti a theihnak a va kal i perfume te zihmui in a ke ah toih i a ke ah toih i a sam in a ṭawlnak kha Jesuh nih zeiti na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti ngaihthiamnak kong tuni kan chim caah your sin are forgiving forgiven ti ti dai tin va kal cang na sual cu ngaihthiam si cang ti kha kaan pahnih ngaihthiamnak kan hmu. A pathumnak ah kaan van van zuan hnawh ṭhan ka duhmi cu Mark a ngan pakua zawn ah khan mizeng pa a dam lomi pa kong kan hmu. Na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti maw a ol deuh tho law nih phak he put le kal ti dah ol deuh ti Jesuh nih mah cu pahnih cu option pek hna. I Jesuh nih a phikmi cu a vei hnihnak tu kha ni phah put law tho law kal a ti a tho le kal le kal kha zeidah ka chim tu ngaihthiamnak kong kan chim caah hi pa hi mi ngaihthiam mi a neih lo ruangah a rak zaw peng ti fiang zei bantuk ngaihthiam lonak a u zong si kho men a nau zong si kho men te a miphun zong si kho men a Khrihfabu zong an si kho men Jesuh nih chim duhmi cu mi kha nan ngaihthiam hna cu kan pa zong nih an ngaihthiam ve hna lai ti. Cucaah hi pa hi mi a rak ngaithiam lo caah Jesuh ngaihthiamnak a herh. Cu ngaihthiamnak Jesuh na ngaihthiam tikah a dawh a zawtnak kha a dam. A bik in tuni a laifang i pon ka duhmi cu zei ruang ah dah tutiang na zawt peng? Mi na ngaithiam hna lo. Zawtnak kha phunphun um. Menral lei, thluak lei zawtnak zong um. Thinlung lei zawtnak zong um. A dang pakhat van chap ṭhan ka duh cu Genesis a ngan pali zawn ah khan kan hmuhmi cu Kain le Abel kong kan hmu. Bawipa nih Kain kha zei ruang ah hme na hmai a chiat i na thin a hun ti kha. Kain kha zei ruang dah a hmai chiat i a thin hun? A upa, a naupa Abel a ngaithiam kho lo. Kha ngaihthiam lonak kha zeitindah a donghter? A va thah beh hoi kha. Kha zeitluk dah ngaihthiam lo a fah. Mi na ngaihthiam hna lo ahcun biakinn nai pu na hmai chia lengmang ko la. Inn na um ah na hmai chia lengmang ko la. Na thin a tawi lengmang ko la. Khakha zawtnak phun dang si cu, zawtnak dang. Cucaah ngaihthiamnak ah a ngan taktakmi tuni ah nan i ihpi dingah nan i thawhpi dingah ka duhmi cu mi na ngaihthiam hna lo ahcun te na u kha zaw peng rih ko la, na nau kha zaw peng ko la, na va kha a zaw peng rih ko la kha, na nupi kha a zaw peng rih ko la kha rak ngaithiam zokzok. Cell phone na nei ko kha na ngaihthiam khawh lo pa kha rak chawn cang atu kan sawm. Na ngaihthiam i na chawnh bak ahcun nan dam la ka chim ngam. Kan hmun hnih hmun thum ah a tanglei kan rak rel te hna la. Zeitluk dah ngaihthiamnak a biapi. Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah fapa te kan pek i cu a fapa a kan pekmi paoh a zummi paoh cu ngaihthiam kan si kha. Peknak, phone call-nak, Ka zawn ah khan kan tlaiter, kan tlangter ah Kolose pathum 13 te hin a tang zawn ah hin and remember the Lord forgive you so you must forgive other ti. Pathian nih na sualnak vialte an ngaihthiammi te kha van philh hlah, van thei lengmang. Mi nih na cung an sual tikah, aw Pathian zong nih fapa neih chun te ka pek, a ka ngaihthiam ka sualnak vialte. Mah te kha van thei law mi kha van ngaithiam lengmang hna. Let me repeat. Ka nolh rih lai. Mi nih na cung i sualnak an tuah tikah Pathian nih na sualnak vialte an ngaihthiam a fapa neihchun te an pekmi te van philh hlah law mi kha van ngaithiam lengmang ve hna. Mah kha sawm chap ka van in duh. Ka zawn ah hin tuni i Baibal 32 in ka thei. Mah hi pakhat hnu pakhat in ka rak rel la, ka rak kal lai. Mah ka zawn hin a tawinak chung in ti a zate i hmunkhat i voikhat a ngai duh lo, ngaih ṭhan a duhmi hna ca i Baibal zoh ṭhan, kau ṭhan, study duh ve mi hna ca kan Baibal a zate in kan a tawinak tete ka van chim thluahmah la. Pakhatnak Tuni ngaihthiamnak kong about forgiveness i a kan hruaitu ding pakhatnak Matthai ngan paruk pakua 13 kan ngaihthiam hna bangin kan ngaithiam ve. The Lord Prayer Sunday i Bawipa thlacamnak kan cam tawnmi chung te ah khan pakhat te ummi cu kan mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tu ah Bawipa sinah thla kan cam tawn ti kha na ruat bal maw? Khi thlacamnak hna khi mi na ngaihthiam hna lo ahcun cam dingmi si lo khi. Mi na ngaihthiam hnu hna ah mah khi cam ding si khi. A cam lawng cam biaknak kan cam in kan chuak i kanmah pon ṭheo khakha si lo. Pahnihnak Kolosang an pathum a me 13 tuni tunai te kan ṭhai ṭhal pakhat le pakhat i ngaithiam law i bawm uh ti. Ngaihthiam lawng za lo van bawm chap. Na ngaihthiam ko khan van bawm. Phungthluk bia ngan 25 a hme 21 i 22 na ral kha ei awk rawl va pe te. Cucu cu ngaihthiamnak. Na ral a simi cu zeitindah rawl na pek khawh la na ngaihthiam lo ah na ngaihthiam hau cu kha. Ngaihthiam hnu ah rawl peknak um. Ngaihthiam hnu ah bawmhnak um. Phungthluk bia ngan 24 hlei sarih na ral kha a tluk tikah i lawm hlah ti. Kha na di i riam hlah ti. David nun ai dawh tukmi ka zawn ah hin David cu a dawitu siangpahrang Saul a fapa Absalom te pawl an dawi bak a hrial lengmang na hrial lengmang na kaltak ko na ngaihthiam peng na. Saul a thattu amah thattu an thah bak ah khan a thattu pa kha a nunnak lak colh. Cu tluk bak cun mi a ngaihthiam i mi kha a bawmh colh hna David siangpahrang pa hi. Saul a chungkhat pawl kha Saul a thih hnu ah a kawl hna i a auh hna inn ah thluachuah a pek hna, a eimi a hrawmh hna, a siangpahrang inn ah a umter hna. Tluk bak cun David nun ai dawh tukmi phungthluk bia a ngan 25 21 le phungthluk bia 24 hlei sarih David nun ai dawh tukmi. Mak a ngan 11 26 thla nan cam hlan ah ngaithiam hmasa hna. Thlacam in nan van dir bak ah khan mi ngaithiam hmasat hna te Jesuh nih statement ṭha taktak a kan pekmi. Cucaah mi a ngaithiam lomi na si cun na thlacam kha a work out lo ti fiang. Zeicah khan Jesuh nih Mak ngan 11 24 25 26 in na hmuh cun ngaihthiamnak i thlacamnak ka na kan cawnpiak. Cucaah thlacam na dir hlan bak ah khan ngaithiam hmasat na ti. Matthai a ngan 18 a hme 35 na unau kha ngaithiam na ngaithiam hna lo ahcun ti. Let me repeat, na unau kha na ngaihthiam hna lo ahcun ti. Zeidah van pe vancung khuami ka pa zong nih an ngaithiam ve hna lo ti kha. Matthai ngan paruk a hme hlei hlei nga nan pa zong nih an ngaithiam ve hna la lo ti. Kha hi pathum hi Mark 11 26, Matthai 18 35, Matthai paruk hlei hlei nga he a pathum in ai pehtlai mi si. Thlacam na dir hlan bak thla Khrihfa mi cu thlacam mi kan si ti. Kan nih Baptist le special thlacam kan nei i special thlacam nih khan nan cahmi vialte cam dih kha. Special thlacam na fial mi na si cun ngaihthiam mi na neih lo ahcun na thlacam kha van stop. Mi na huat mi an um lengmang cun nangman in theih ko kha special thla cam an in fial na nangman na kei cu ka si kho la lo na ti awk si he. Zeicah kha bantuk thlacamnak kha awak auh lomi si Jesuh nih a kan cawnpiak mi statement ṭha tuk um men. Alang ka van kal rih lai. Luke a ngan paruk 37 Do not judge and you will not be judged ti. Midang kha sual phaw hna hlah. A tanglei ka van rel te lai. Midang kha sual phaw hna hlah. Midang kha nehsawh hna hlah ti zong um. Sual phaw hna hlah ti zong um. Ngaithiam hna law cuticun vancung khuami ka Pa zong an ngaihthiam ve lai ti Jesuh nih kan systematic ṭha takmi a kan pek lai. Matthai a ngan panga a hme 39 nan orhlei bel an in bengh hna ahcun kehlei zong kha va chi hna u ti. Cucu cu ngaihthiamnak si cu. Na chiatnak an chim. Dai tem ko khattelei ka chi ṭhan hna ti khi si. Rom a ngan 12 a hme 17 ṭhat lonak an tuah ningin va lehrulh hna hlah u ti Jesuh nih. Na kong an in ceih, na theihmi kha ceih ve hna hlah ti. Te, na ṭhat lonak an chimmi kha an ṭhat lonak na hmuh tikah an ṭhat lonak chim ve hlah ti. Ngai cucu ngaihthiamnak forgiveness. Efesa ngan 4 26 in 27 khuachia cu caan ṭha pe hlah ti. Khuachia cu caan ṭha pe hlah ti. Khuachia caan ṭha pe hlah timi cu mi kha ngaithiam hna. Ngaihthiamnak le Satan he caan pek hi ai khat bakmi si. Ka han Paul nih Korin kuat hnih a ngan pahnih a hme hlei kat ah cuti ka ngaihthiam cu Satan nih kan tei hlah seh ti ka duh caah a si ti. Satan nih an tei khawh lonak hnga ding caah zeidah na bau? Mi ngaihthiam. Mi na ngaihthiam hna cun Satan nih an tei kho lo ti hi ka zong Korin kuat nih a ngan pahnih hlei khat ah Paul nih statement amah bak nih a chim i a kan pek hi a ṭha tuk. Mi ngaithiam kho lomi na si ahcun Satan na tuahmi hna thlacam hlah, Satan a kal la lo, a zaam la lo. Nangmah tu an ṭhuat chin lai. Efesa a ngan 4 29 30 ah hin do not say, do not do that will hurt people ka ti. Mi an thinhannak, mi kong an ṭhatlonak kha chim hlah, tuah hlah ti. Cuti na tuah ahcun Thiang Thlarau a nge i chia. Cuti na tuah ahcun Thiang Thlarau ai lawm lo i hodah ai lawm? Satan tu ai lawm. Zeicah mi a kong na ceih lengmang, a chiatnak na chim lengmang, nan pastor pa kong na chim lengmang, a chiatnak na chim lengmang ahcun ngaihthiam lo si cang cu. Na lung chung mi a sinin na lungfahnak kha na chim si cu. Kha bantuk kha ka zawn Efesa 4 29 30 Paul nih chim bak hlah, tuah bak hlah ti. Pakhat le pakhat bia nan a tang ah ka van rel te na tling deuh in. Matthai ngan 12 31 Who again Holy Spirit will not be forgiven. Jesuh nih statement ka kan pekmi keimah cu ka thang ka chiat ko ti zeiti ning ka ti zong ngaihthiam nan si ko ti ngaihthiam cia nan si ti nain keimah zakai pa zakai atu a donghnak i hnu bik ummi Thiang Thlarau ralchanh in bia a chimmi Thiang Thlarau a tharchiatmi cu hi hnu zong hmai zong ngaihthiam an si la lo ti ngaihthiamnak kong kan chim caah khan ngaihthiamnak biafang te ka van lak chih ti Thiang Thlarau rianṭuannak a zum lomi pawl kha ngaihthiam nan si lo hi a fiangmi cu mi ngaihthiam lomi nan neih ruangah dakaw Thiang Thlarau tiang kha nan zum lo cu a si kho maw a si kho. A dang ka rak ret lai. Ka biakam thar le van kal ding number 12 a hme pathum. Vawleicung mi vialte lakah lungnem bik a si te ho? Moses. Moses kong ka hin a tanglei ah ka rak kal te lai. Zei bantuk lungput dah a nei le zeitluk in dah thang an chiat i an do i a ngaihthiam peng hna. Ramcar kum sawm le chung kha a thih tiang bak ramcar i kha vialte minung a hruai hna khan a ngaihthiam peng hna. Pathian sin thla campiak hna, a thangchiat tu pawl kha Bawipa.